Ya si Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini. Kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, si ya Allah. Aku, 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 aku. ikhlas. <suanyi> ya kita bahasa <holog interf drink> kita kita Nengok anjing Eh. Ya yeah, balik lagi channel Big Jago Gaming. Nah di video kali ini saya akan nge-share lagi guys ya ke kalian guys ya. Pokoknya ini nggak eh, berkaitan dengan aplikasi auto clickers guys ya. Jadi di video kali ini beda lagi guys ya buat kalian. Semoga aja kalian bisa guys ya. Semoga aja kalian bisa mendownload aplikasi ini guys. Nah, oke okay guys, jika smartphone kalian termasuk smartphone kere hore, guys ya. Kere hore kalian wajib banget nonton video ini, guys. -tong -tong kita. Nah, untuk video ini sesuai dengan requestan kalian di kolom komentar, guys ya. Bang, bang, bang. Nah, jadi buat kalian yang pengen request kalian tinggalkan saja di kolom komentar, guys ya. Nanti pasti saya respon, guys ya. Nah jadi saya jelasin dulu di video ini guys ya Jadi di video ini bukan tips dan trik cara memakai auto clickers guys ya Jadi ini beda lagi guys ya Nah untuk kalian yang udah bisa memakai auto clickers Kalian skip aja video ini guys ya Jadi di video ini teruntuk buat kalian yang nggak bisa mendownload aplikasi auto clickers guys ya Semoga aja aplikasi ini bisa kalian download guys Oke, okay guys, kita lanjut lagi buat kalian yang baru mampir di channel Upik Jagau Gaming. Ini, kalian support aja terus channel ini, guys, ya, dengan cara subscribe dan like video ini. Jika kalian suka, guys, ya. Oke, okay guys, next, kita langsung saja, kita ke tutorialnya, ya, guys, cekidot. -e <tuh> Nah untuk langkah pertama kalian sediain aja dulu aplikasinya guys ya Aplikasinya itu bukan auto clickers yang ini guys ya Bukan yang ini guys tapi pas global ini guys ya Jadi kita emot kejang-kejang pakai pas global guys ya Nah untuk pemasangan kalian bisa cek video di pojok kanan atas ini guys ya Atau kalian bisa cek link di kolom deskripsi guys ya Sudah saya jelasin 2 part guys ya Nah untuk cara pemasangan ini nggak mungkin saya jelasin di sini guys ya jadi kita bermain cepat aja guys nah untuk langkah pertama kalian klik aja enable ini guys ya dengan uh, asisten klik 10 guys nah jika sudah kalian masuk aja ke game Free Fire kalian guys ya nah untuk tampilan awalnya itu seperti ini guys ya aduh kalian kenapa sih ini nah untuk cara yang kedua kalian masuk aja ke training guys ya untuk setting-setting Aplikasi Pas Glow ini, guys. Nah, jika kalian udah di mode training, guys ya, kalian uh, belajar aja dulu cara pemakaian ini, guys ya, pemakaian Pas Glow ini, guys ya. Nah, jika udah kalian paham cara pemakaiannya, kalian bisa balik lagi ke video ini, guys ya. Nah, untuk caranya tuh kalian uh, pisahin aja semua tombol, guys ya, semua tombol asisten yang ada yang ada semuanya ini guys semuanya ini 10 guys ya Nah jika udah kalian pisahin kalian klik aja tombol emote guys ya Nah untuk nomor satu kalian taruh aja di tombol emot, guys ya Nah untuk nomor yang kedua kalian taruh aja di pilihan emot kalian guys ya Nah untuk emot tata letaknya nggak boleh di sebelah kiri sini guys ya ada empat sebelah kiri dan sebelah kanan ada empat juga guys ya jadi yang kalian boleh pakai itu cuma empat sebelah sebelah kanan saja guys ya Nah untuk nomor tiga kalian taruh aja di sini guys ya kalian eh, tinggal tiru aja eh, tutorial seperti ini guys ya jadi selang seling gitu guys ya jadi satu di sini dua di sana tiga di sini terus empat di sana guys ya Nah untuk nomor terakhir 10 di tombol di pilihan emot, kalian guys. Nah, oke okay guys, untuk cara selanjutnya, kalian tinggal taruh aja tombol yang ini, guys ya. Nah, untuk tombol yang ini terserah kalian, guys ya. Nah, tombol yang ini tuh uh, untuk mengaktifkan mode kejang-kejang kalian, guys, atau kalian bisa tekan tombol volume up, guys ya. Volume yang paling atas, guys. Nah, oke, okay, next, untuk caranya itu, kalian klik aja tombol yang ini, guys ya. Nah, yang ini, atau kalian bisa klik tombol volume up di atas staga kenapa ini cuy? Bentar, bentar. Oke okay, cuy, kita lanjut lagi ya. Nah, untuk caranya itu kalian simpan aja guys ya. Nah, jika udah tersimpan kayak gini kalian bisa klik tombol yang ini guys ya atau kalian bisa klik tombol volume kalian guys. Nah, bedanya itu sama auto clickers itu ini perlu lebih banyak ditekan guys ya. Jadi itu uh, limitnya itu ada 10 tombol guys. Ya. Jadi 10 10 doang guys. Pokoknya jadi perbedaannya itu auto clickers itu tanpa batas guys ya. Jadi sekali klik tombol itu enggak eh, ada limit. Jadi kalau aplikasi ini ada limit guys ya. Ada 10 tombol limit guys. Nah, jadi perlu eh, banyak dipencet gitu guys ya. Oke okay guys, sekian dulu tutorial saya kali ini semoga bermanfaat dan jangan lupa support channel ini guys ya. Oke, okay, salam Bu ya. めっち